Azul xawem, azul xaken zi jdid x uccen radyu n Siti Mri Sɛid, mkidan x ijj n tmeddit n ccna. Am tessnem kul tameddit n ttlata, ntiri akk useddi n tutlayt, aseddi n yires d wawar amaziɣ, isujad-it Mass Jamal Yuba. Tameddit-a, neɛzem awar x ucemmuḍ yuqɛen iḍennaḍ di ssuq Lmurekkeb di Nnaḍur. Am tessnem mačči bu tura tamezwarut i taqaɛen icemmuḍen deg umcan n ttijara di tmedda n Arrif. Tuqeɛ deg 2014 di ssuq umi qqaren ssuq Ɛebdellah n Tlimant. Tuqeɛ aṭas imuren di ssuq n Wlad Mimun. Marra-ya tuqeɛ di ssuq Lmurekkeb. Ssuq Lmurekkeb meɛruf di Nnaḍur aṭas, yus lmaḥeṭṭa, yus akṭafi marčika, aṭas n yiwdan issen-it, tekken din ɣer restaurant dini, muhim, ijj n ɛadad n tmesrayin i dini, tuɣa meɛruf aṭas amezwaru s sselɛet n mrič, tuɣa meɛruf s sselɛet taṣebḥant, tuɣa meɛruf s itijarin, tuɣa meɛruf s waṭas n tmesrayin, u ɛad akter meɛruf nhar aṭas n yiwdan ḥmi traḥen ɣer Nnaḍur, traḥen sxanen zi ssuq-nni. Donc, mara tuqeɛ dini tmessi, ɛla ḥsab lmeɛlumat i ɣ-d-iwca Mass Jamal tameddit-a, ca 20 tḥuna yemken ktar i dini cemḍen, donc aṭas, aṭas, aṭas n sselɛet, aṭas n rrezq n yiwdan i dini iruḥen. Mass Jamal, qa ndewwer-d x ufilu n uccen radyu, nzuf zzayk zi jdid. Azul tawmat Mustafa, azul aytmatneɣ zi jdid. Tanemmirt. Tufid, ssiwrex necc, nnix, yeɛni, min twarix, walakin azzux ad awx ijj n tnayen inebjiwen, ad asen zeg yinni i dini tiɛicen, zeg yinni iɛicen lḥadat, bac ad tafit ad ax-sqarben aṭas ɣer lmewḍuɛ. Akid-neɣ tawmat Yasin Kellaci, netta d ijj n ttajir din di ssuq Lmurekkeb di Nnaḍur. Tawmat Yasin, azul. Azul, tawmat Jamal Yuba, tqadi. Azul zzayk. Mustafa, ur yaɣli x liltifata-ya, listiḍafa-ya, yeɛni, i d-wejjem di ṛṛadyu, u marra taqam, qad-kenni waṭas. Tumma mec twalam, yeɛni di ǧǧyal iɛdun, nɛic-itent, yeɛni, ca lajwa min dac ɣayni, Ṛebbi wa zaysen istebrin ca n ǧǧyal. Amezwaru, yeɛni, min dac ɣayni, la ilaha illa Allah, wa ay aseqsi, ay ḥaja, qayda, yeɛni, xas jawb, ay aseqsi tgid xas jawb, ma nec, yeɛni, ɛicex lajwa-nni. Ra s ǧǧirt-nni, ra tiwccan sami, yeɛni, dusin dinni, sawa lmuracciḥin, sawa marra, yeɛni, di teltaften dinni ɣer lḥaǧa. Wa, tawmat Yasin, cek beɛda ja ǧi din ǧǧirt-nni tenni, ja tḥḍaḍ. Wa, nec, a xuya Jamal, min, nec, primero tuɣa yak ḥu. Yeɛni, ac d-ɛawdex zi départ, mec, yeɛni, bac ad tfehmem ktar. Tuɣa yak ḥu, tuɣa yak di lqahwa, nec d tnayen imeddukal-inu, kkaɣ nniɣ-asen ad kan ḥanaweḥ. Nnan-iyi, uya, fhem, neccin neggwana ḥanaweḥ, nec jebdeɣ-d Facebook, klikiɣ Facebook amu, ẓrix ijj n ssiyid igged Lmurekkeb yaḥtariq. Fehmet? Yeɛni, mi ẓrix amenni, ccrex mi blukix cwiya. Ijj umeddukel-inu, nniɣ-as, wa flan, qa Lmurekkeb itecceɛ, fehmet? Ɣer umezwaru tban-d maṣṣawa. Nniɣ-as, qa d maṣṣawa, qa xaṣ ssiṭan nexxu. Mɛa lɛilm annani ṣeddex cwiya, yeɛni, di Nnaḍur jayt-nni merjan cenji, gjex cwiya, tban-iyi-d ssa Lmurekkeb, twarix ddexxan. Ccɣel min dac ɣayni, axmi-nni, axmi ḥaq Nnaḍur, wa ǧi Lmurekkeb, wa. Ṣafi, ssa ɣila lqaḍiya dayes acemmuḍ d ameqqran, fehmet? Awel ḥaǧa, itsemma teggex, telfex cwiya, waxxa k-sxariq xca, min zi mɛa di live yini wdan, tuɣa amcan-nni mani ɣa nxesser. Dinni, di ɣef uwat, amcan-nni mani ntessu dinni, giɣ mi telfex cwiya. Lmuhim, ruḥ awel ḥaǧa ɣer taddart, yeɛni, bac wa tiwkiḍ lexbar ɣer yemma, ufiɣ mɛa kadalik issiweḍ-as tijuma. Nniɣ-as qa wa yuqiɛ walu, fehmet, yeɛni, ɣer lwalida therrec cwiya, nniɣ-as qa wa yuqiɛ walu, wa din walu. Ffɣeɣ-d, ffɣeɣ-d, xemmu cwiya di live, ufiɣ wid i ɣ-issiwḍen, ci gjex cwiya, fehmet. Ṣuniɣ i juḥ njaḍ fuḍawi, xeṣṣeɣ nehwa dinni, mɛawḍeɣ, yeɛni, min dac ɣayni, ufiɣ ddenya, min da, ca itazzer amu, ca itazzer amu, ixelleḍ, tfehmeḍ, yeɛni, lfitna. Ijj iqqar qa iceffan, maca ac inna ijj n ssiyid, inna-c ma d-rhiɣ ag iceffan ida ig taca n 30%, ma d-rhiɣ ag 70% n sselɛet i iḥarqen di lmaḥel. Yeɛni, ijj n lfitna, mɛa lɛilm anna Lmurekkeb yus-d di wesṭ n temdint n Nnaḍur, u yus-d, yeɛni, zdat i kumisariya. Mamec temsa, yeɛni, d wa d ssu'al meṭruḥ, yeɛni, walaw wa din bu ca n ssabab, yeɛni, mubacir zi ddula ɣer uḥarruq-a, walakin, yeɛni, yemken ktar zi ssabab-nni xas ɣa nini neccini ɣas ɣer ddula-ya. Tfehmeḍ, yeɛni, lmeqṣud-inu. Yeɛni, nettat i ɣa ǧǧa, yeɛni, lɛamil ameqqran di manaya. Mayemmi, Awwel ḥaja, Bomberos, a zi nesɛa tawmat Jamal. Jamal, a zi nesɛa. Fhemt? A zi nesɛa, teqqa teẓrid mamec tusi lmara, teẓrid di live, teqqa s lxaḍa, kada. U lbulis yeǧǧa, maca as-nniɣ iḍennaḍ i ijjen, nniɣ-as mamec temsawaḍ tesxedmem ca, lḥerraga-nni danita, di ṣḥab maɛrif, ṣḥab Blinṣa, ṣḥab Tawima, kulci yehwa dinni. Nniɣ-as mamec temsawaḍ wa tesxedmem ca akiwem di ddula, di Bomberos, di lbulis, yenna-yi mayemmi, nniɣ-as li'anna huma, nitni izzan-awem-d. Nitni i ixedmen. Nitni i ixedmen, izzan-awem-d. Yeɛni, ɣari din imeddukar-inu, wa sen-tḥaqeɣ bu tḥant. Walakin, ttwaḥasben aṭas n leḥwayeǧ. Twaca. Allah yeḥsen ɛawen. Rhan ak tmessi. Allah yeḥsen ɛawen. Din ijjen beɛda, lmaḥal tigwji tmessi, walakin ami yecca tuɣa yecca, ijjen tecti din di 98, ma ida yennan wa, di 98 ma 99, yecca din ijjen tecti beɛda uḥarruq ammu, yegged. Wah. Wah. Wac ɛar s uzgen n lmaḥal, wa s-yiwiḍ uḥarruq. Din iwdan yeǧǧa wa zɛimen ca ad aẓmen lmaḥal, yeǧǧa fatnen, wa aẓimen ca lmaḥal, bedden zdat i lmaḥal. Maca yenna ijjen, yenna tuɣa trajiɣ timessi taweḍ, ad kis-neggzeɣ ak tmessi-nni, ad jebdeɣ leḥwayeǧ. Bac ad aẓmeɣ qbel ad traḥ sselɛet-inu, lla. Wah. Yeɛni bac, yeɛni, ad yas lmexzen, ad yegg lxedmet-nnes, ad ibelleɛ. Cḥal dinni, inni ṭṭfen, ca yeḥḍa tuɣa ṭṭfen dinni iwdan u sɛan iPhone-at, u sɛan tilifunat ggent di jjib. Ijjen yaɛḍ tlata n tcikitat, tanita x tanita, ikkes tsirit, yaɛḍ tsirit s tiki-nnes. S tiki-nnes. Udfeɣ dinni, nec umi wwḍeɣ, yeɛni, min d acu ɣa mi tlfeɣ. Nec twariɣ amcan-nni, mani ɣax sselɛet iḥaq s kulci, yeɛni, bac ad tjebded ca couleur n ca n tcanḍa, nix n ca n ssaɛa wara mmu, tazraqect, nix tazizawt, wellah ma t-id-tjebded. Fhemt? Yeɛni, kulci d wermana-nni d abaɛcan. Iju ḥetta ameddukel-inu dinni yetgezza-t, itessu zdat ira netta, ɣas tisira. Ɣas tisira, ira ɣa txaf inna illa itikwi yaxbec kidi dani tamizi leḥyuḍ dduqqẓent, u cawḍent x uḥarruq. 18 temɣart zi tinni timɣarin-nni dinni x ibari lmurkeb, yeɛni zi twari, zi rama nkemmel ɛad, yeɛni tirint dinni. Nihti timezwura tuɣa dinni, tenna-yi, twari, xellini nbuqar labiḍa. Fhemt? Twari. Uca, yeɛni tuɣa kidi, bidun cuɛur ijbed xas, tfehmed? Wa tiki ca, wa. Ijbed xas s winat, tfehmed, mɛa nta teẓra yemni, uṣiɣ yuya zda qadra, mqar xumani, ad xzar di lqan, cwa ssineɣ wi kidi ibedden. Ccɛex tilifun, mani flash teggeḍ di tsira, mani ixebbec uḥenǧar. Wa. Acini ijbed, acini ma bin zi 5 milyun ar 6 milyun n sselɛet ijbed zay tlata nix rebɛa n tḥebba n tsira. Kulci iraḥ-ak. Yeɛni, kulci iruḥ. Min da yeqqar tsirit i da yejbed yeqqar, ya xza, xza, 32000 jmel. Iti da ɛri dɣa ttaman cḥal. Saɛd cwiya tilifun hada, Yasin. Wa, wa, fehmed, uca. Tawmat Yasin, samḥ-iyi seqsiɣ. Samḥ-iyi seqsiɣ, ass-a ma tesrid mliḥ. Mustafa. Sriɣ aca tawmat Mustafa. Ɛafak. Xseɣ ad seqsiɣ, issen ḥedd ssbab n tmessi-ya ma yestekkan, ura d ijj n lexbar ma yeḍha? Timessi-ya, acini, yeɛni, aṭas n lexburat i dinni, tfehmed, rxuqat wa ḥmi tuqiɛ ca n ḥajet tamecnawt, yeɛni, ta kur ijjen, mec kur ijjen ttawil-nnes, kur ijjen min iqqar, tfehmed. Rxu iqqar-ac manaya zi Maṣer. Ami tekka Maṣer, ǧinna sriɣ-ac-tenni das i tawmat Jamal, tenni das belli mamec ɣa tegga tuya di mamec ɣa tegga tuya aṭas n lemwaḥel di 20 tḥuna. Yeɛni, acini xseb, rxu, nta timessi tebda-d cwayt tsenj, tfehmed? Tebda-d cwayt tsenj, wa tebdi bu s wadday. Di rbica-nni, aḍuqẓ-nni tuɣa ituqiɛen, aḍuqẓ n klimat. Aḍuqẓ-nni yuqɛen, aḍuqẓ n klimat tinni, tfehmed? Uca timessi mamec tegga armi tuya, ifarrec imucan, rxu matalan bnadem icarra rḥiḍ, yak? Icarra rḥiḍ n lmaḥal. Apari n lmaḥal, icarra rḥiḍ n lmaḥal, itɛemmar-it ṣwared, itsettaf, itajer, itegg. Uca tresseq. Zi wanita ɣa wanita, wanita ɣas tisira ɣa rḥiḍa, wanita ɣa inaruḍ, wanita ɣas din rkettan. Tfehmed dayma mamec. Wa yeɛni rḥyuḍ drin s ssukt. Yeɛni ha, wa ṣwaruḍ, walakin lmulfit, yeɛni, lintibah, mec mamec, yeɛni, dresseɣ lqaḍiya-nni. Iceffan-a, ma tuɣa ɛessen nix ca n ḥajet, wa yeɛni d tasa'ul, aṭas n yiwdan, tfehmed, yeɛni iceffan-a iguca. Qa bnadem inna-yi nec aẓmex lmaḥal, nitni qqayen kidi ɣa daxel. Lḥerraga, inna-yi ufiɣ kidi sebɛa n lḥerraga. Ḥmi tessawared, itsemma ticc-dax lfikra, am ḥmi itsemma ddruɛ ggin iceffan, wa teggi tmessi. Ṭabɛan, 100%. 100%. Mayemmi, ac iniɣ mayemmi. Yeɛni, iceffan primero wa can bu warru. Qlil iwdan yeǧǧen, neqqar-asen neccin iceffan-nni yeǧǧan, itsemma kellxen, ma iceffan yeǧǧan ican, axmi twaɛessen, yeɛni axmi twaɛessen, ruḥen sduqqẓen meqfurat n yiwdan, ijjen qqan-as Ḥmed Čina, iznuza tilifunat. Sduqqẓen-as lqfura u ceɛlen-as tilifunat ɣer daxel. Ami d-yusa yufa zi lmaḥal. Ma raḥen ɣa min yeɣran. Bnadem ikes. Wah, tilifun iPhone 12 Pro, iPhone 13, ɣa twajḥ ḥaggi nxu, ikessi, iteggi di jjib, sehren, itkessi. Wah. Mec da iɛawed dini j uḥenja, inna-yi, ṭṭfen ijjen ikessi-d kaxxat, da yescan 40 melyun, ǧa 8 d sselɛet tilifun. Ṭṭfen. Aqci mamec yuqeɛ ijjen lḥiwar ag ij ubulis dinni tuɣa dinni ɣa ṣṣbeḥ, tfehmed? Inna-yi neṭṭef 60 waḥed, inna-yi neɛzel zaysen 13, aqa-yin di ad nesgeɛd n 13, min zinni ṭṭfen mutalebbisin, nneɣni marra imeẓyanen-nni, lḥerraga-nni imeẓyanen-nni, qa yaxunas. Lil'asaf. Yeɛni 60, yeɛni 13. Ijjen ssu'al nneɣni ruxa, nec tseqsiɣ-d, twarid, tseqsiɣ-d l'as'ila anini neccin ṣḥab lxarij. Xud raḥtek a tumat Muṣṭafa. Twarid, rebɛa n tmesrayin waḥed sin, walakin, twarid, tqaran, uxa lḥajet bnadem wi izemma ad iqaren ja ddewla-nni d da. Min ssneɣ a tumat Muṣṭafa, qa jawbeɣ xas bikulli ṣidq, tfehmed? Min wa ssineɣ ca. Dini can l'assurance? L'assurance, ac iniɣ, mara nniɣ-ac lmurekkeb ikmer, wa ɣas l'assurance illa lqalil lqilla. Yemken ac iniɣ 3%, 4%. Maci bu 30 niɣ 40%, 3 niɣ 4%. Iwdan i ɣa, wah. Ruxa l'aktar iwdan i tiḥuna-nsen sɣin-tent, niɣ dini yinni icarran, dini ɛawed aṭas icarran yemken tiḥuna. Din, la, d wa, dini yinni icarran, qa twarid, meɛruf lmurekkeb iɣra di ccra. Aqcam can iman-ik ḥaq, ṭukkut dinar melyun. Tfehmed? Carran dini iwdan s melyun itḥan. Nec wa ɣari bu tḥanut, amcan waha, 15000 i nnhar, nec d ucric-inu, 15000 i nnhar, 300 duru. Oui, 450000 fi ccher. Wa, d amcan, lmaḥal, wa, nec, lmaḥal iɣra, nec tuɣa carriɣ din lmaḥal deg ij n lawraq qbel kuruna, tuɣa carriɣ dinni yegguj ɣer jjihet l'hôtel Mercure, tuɣa carriɣ dinni s 350000, yusa-yi-d iqseḥ. Tfehmed? Yusa-yi-d iqseḥ, s nni semḥeɣ dayes. Ok, donc, mara l'assurance walu, itsemma bla ma ticxu ɣa buz waha. Ɣer lmexzen wa yetɛiwin, wa yetxeǧǧis. Iḍennaḍ, ac iniɣ lqaḍiya n l'assurance, ac iniɣ lqaḍiya n l'assurance, a tumat Muṣṭafa. Iḍennaḍ hwa dinni, ac iniɣ ɣa ṣṣbeḥ, nec tuɣa din, tamǧirt-nni wa ṭṭiseɣ ca hwi ɣa ṣṣbeḥ. Usin dinni, twarid, rwaɣec n ddula. Wan dinni, wanita d nnaib, wanita d tarida, wanita d kada, wanita d kada, waxxa, maci muckil, wan. Dini ijjen ssiyid yemken, itsemma iḍarra cwiya s lḥal-nni yenna, d atijari din di ssuq, wa yeǧi bu mutaḍerrir, tfehmed? Inna-sen, tuɣa din Muḥemmed Tuḥtuḥ, nnaib n di lberlaman n Nnaḍur, tmetta n Nnaḍur. Inna-sen, neccin, ad niri, ad nmunet, yak, ad nmunet, ad nejmeɛ melyun, melyun, ad nɛawnet lmutaḍerririn. Xu nec mɛa lḥukm, yeɛni, kamira nni, esprit-nni, niɣ d l'ula, niɣ d dduzam-nni, ɛawreɣ zaysen cwiya, tfehmed, wa xseɣ wa zaysen, u mara ssiwreɣ kid-s, kud ad iniɣ ca n lḥajet bidun cuɛur, bdwari mec icekklen aṭas n leḥwayeǧ. Wa, ɛla ayyin. Umi ikemmer wenni, tfehmed, dini ij umeddukel-inu, yettsray-d wenni. Nniɣ-as rxu, neccin, aqa-x da di ssuq, netɛic da marra di ssuq. Ma ijjen, mara tesseqsit, uqsimu billah, ya mara tesseqsit iḥennayen-nnac simana, niɣ tnayen simanat wa ifewwer. U mecḥal ɣas urasmar? Ɣas urasmar 40, 50, 60, ar 100 melyun. Inta akk lmaḥal urasmar. Wa ifewwer di simana, niɣ di 15 yum, ad iɛawen s melyun di l'azma-ya. Yalla, rxu, ta d tefkir-inu nec. Tfehmed? Bana yefteḥ cwiya ṭarray. Ass-a ad iwejjeh rrisala, wa ǧi bu i aṣḥab-nni maci mutaḍerririn. Ad iwejjeh rrisala i winat, i wenni kis din ibedden d amezwar, ad ixzeɛ mec ɣa yeg, yeɛni, ddula ad tɛewweḍ yinni. Tfehmeḍ mac acqa? Li'anna mutaḍerririn marra, qa yenɣen wa iḍarren ca, qa ḍarren s l'azma. Tawmat Yasin. Tawmat, samḥ-ayi, tsemma, ssid issiwren ammu. Ɣar-k rḥeqq wa yessin wa d issiwren mimmi. Qa ssiyyid itxeǧǧa-s ḍḍara'ib, itxeǧǧa-s ddewla, itxeǧǧa-s l'arbaḥ, itxeǧǧa-s ṭṭaks, itxeǧǧa-s winat. Mara nhar ɣa icti ddewla wa tneffeɛ, min zi-s ɣa yekkes ddewla-ya? Ac-iniɣ a tawmat Muṣṭafa, ḥetta netta yenfeɛ cway. Li'anna xmi tiri tẓaret rra'is nix d winat, neccin normal yemken ɣar-nex ɛadi, tfehmed, deg winat, walakin din iwdan nfaɛalen. Yeɛni yemken ɣir iradi, yetqaɛ ca n leḥwayej, yeɛni, u yetnfaɛal, nix itas-d neqqar-as neccin txciɛat, nix ca n lḥajet amya, tfehmed? Amma lqaḍiya n ḍḍarar, wah. Nec, ɛla ḥsab min ɣriɣ, tsemma ijj n lexbar, wa ssinex mani ca malla, inna-k qa lbaladiya n Nnaḍur tegga-s, inna-k qa l'assurance i lmuṭur akter. Allô? Wa sriɣ-ac a tawmat Jamal, sriɣ. Jamal, itneqḍeɛ cwiṭ, wa sxdini ca n lḥajet ɣa teffeɣ, wala ca, muhim, war fayu. Ayu. Inna-k qa lbaladiya n Nnaḍur qa txeǧǧa-s l'assurance n lmurkeb, txeǧǧa-s zeɛma lbaladiya ɣa akter. Yeɛni, kda. Walakin ruxa nhar-a, yini-as nhar-a mara txeǧǧa-s matalan l'assurance. U ɣa yestafden s l'assurance, ɣa yestafden ṣḥab tiḥuna. Waxxa yestafden. Wa, mac sriɣ iḍennaḍ lɛamil, fehmet? Wa. Din lɛamil, tuɣa yessawar din ɣa daxel. Wa. Yeɛni, waxxa matalan yuqeɛ, sawa qa rxu ɛeddren, rxu qa jari lɛamal, fehmet? Qa nnas ad tɛedrem, fehmet? Marra min iḍarren, qa nnas ad tɛedrem. Fehmet? Amma ttaɛwiḍat mamec da d-yiweḍ ɣas bnadem mewtuq, itiri kid-sen turi, yeɛni, ɣas lmaḥal, yeɛni, yessen min dinni, inna-c issiwren x ṣḥab lemwaḥel. Aywa. U lɛamil, nec sriɣ-as, yeɛni, inna-s ixeṣṣa ad teggem marra ad tqeḍɛem s iɣuru n winat, n 170000 i ɛam. Ad tqeḍɛem l'assurance. Ad tqeḍɛem, yeɛni, rxu timsiya, tuled, awel ḥaja, tuled, yeɛni, marra inni dinni ad xeṣṣen. Tani ḥaja, yemken ac-iniɣ nec, yeɛni, lmutaḍerrir lwaḥid huma d lferraca. Aymi. Qa d wenni xseɣ ak-iniɣ, ac-iniɣ ssabab, ama yeɛdun, qa yemken wa ssix yuḍun, lmuhim, tuɣa hejmen din, kul marra hejmen. Wa. Ggin ijj uhjam, cwayt, wa tjib wa mrebda, ɣa 5:30, normalement kemmren lxedmet. Ɣa 5. U d ihejmen a tawmat Yasin, u d ihejmen rmexzen niɣ? Wah, rmexzen, wah, rmexzen. Hejmen-d rmexzen, lmuhim, nhar-nni usin-d ɛla ɣefla, min d ac ɣa iniɣ, jamiɛ iwdan i dinni, u inna-sen ssreɛt. Wa tjib wa mrebda. Tasen-d zi 9 n twaraten, jemmeɛ ḍ ṣafi. Ad ɛdun ssuq. Yeɛni usin-d cwayt, nniɣ-ac ɣer zaɣ men sɛet ɛemmas, wa d-usin ɣer lawra-nni. Ɣer 5:30, hejmen-d din, lmuhim, marra nhar-nni, u inna xeṣṣni, mxiyya, u inna ssreɛt, fehmet? Wa rxu ssreɛt, nna taḥt tittared. Bac ad tittared, wa tifed ssreɛt mec marra. Ad texṣar 30 ar 50 di 100 texṣar. Wa ssiman idruḥ. Porque ssreɛt temcabah, nec ɣari tcanḍa, cek ɣak tcanḍa, kif kif, nḍar biḍa, fehmet? Nec taḥeḍ. Qqaɣ-ac qa-t-nni inu, iqqar-ac, ixḍa ssreɛt, nec qqaɣ-as inu, cek tas-d wa tifed walu, fehmet? Mac ac qqaɣ. Wah, wah, wah. Yeɛni, ssreɛt temcabah, fehmet? Aqc ma mci tuqiɛ. Mra, ḥajet manaya, fehmet? Qqaɣ-ac ikud ɛawed ad yirin anitni. Lmuhim, ami tin txeccem, ggin itsemma min d ac ɣa iniɣ ij uɛecci, nhar-nni, karita, itsemma bimaɛna lkalima. Wah. Aqc min dinni, uca rxu ɛawed, qa twarid, yeɛni, walakin ami tuɣ istiwa wa ḥḍan cak, itsemma di lweqt. Yasin, samḥ-ayi, ij useqsi ruxa x yina itessun di tmurt, ruxa yina rxedmet-nni d-gin tuḥsab ɣir qanuni. Ma wa txeǧǧisen bu ḍḍara'ib, wa ɣasen bu patenti, ma msejjlin ɣa ḍḍara'ib, itsemma itas-d icarra din irḥiḍ x ca n bu tḥanut, itfarrec, muhim, itiɛic ssenni, wa ɣas ɣar rmexzen, wa idiklari qaɛ, wa yessin rmexzen min yeɛna ssid-nni, yak. Wah, la, d mara-nni, wah. Donc, rmexzen itsemma iteqqen tiṭṭawin, nhar ixes ac iheyyeḍ, itsemma ac iwec ticti, wa kis ticti, ma is d ajdɣal. D mara-nni, d mara-nni. Waxa. D mara-nni, yeɛni, donc, fehmeɣ aci i lmuckil x tessawar. Waxa. I binnisba i ṣḥab tiḥuna, ruxa ḥmi nessawar x l'assurance. Normal dini tnayen markat n l'assurance. Dini l'assurance i tegg bab n tḥanut, bab n reḥyuḍ, wenni ɣa ǧǧan reḥyuḍ. Dini l'assurance tegg-t x sserɛet. Wenni i tegg-t bab n sserɛet. Waxxa matalan wenni icran tḥanut, ixeṣṣa ad igg l'assurance i sserɛet-nnes, ḥuma waxxa tecmeḍ niɣ, muhim, ɛla ḥsab min d-is ɣa igg l'assurance. Bab n tḥanut itegg l'assurance i rḥiḍ, mara iɛaḍer rḥiḍ, yemken mara tekkaɛ tmessi, yemken mara yewta wenẓa, yemken, muhim, deg-an tmesrayin. Walakin ruxa injini tessiwrem l'assurance, tessiwrem umi d-inna Mass Jamal x l'assurance AXA, je pense x lbaladiya mara txeddec l'assurance, txeddec l'assurance n reḥyuḍ, wa txeddec bu l'assurance n sserɛet. Atumat Mustafa, fehmeɣ ɣa cwa awal, nec min d ac-qqax, yeɛni, xu nec qqax l'assurance, yeɛni, n reḥyuḍ, 3 di 100, 4 di 100 i t-id-xeṭṭasen. Fama baluk, yeɛni, txeyyel cekki, fehmeḍ wac ac-qqax, fehmeḍ tḥanut, yeɛni, ula 3 niɣ 4 di 100 i k-txeṭṭas l'assurance. Wac ɣa ixeṭṭsen ɛad l'assurance n uwarruḍ, ma tfehmeḍ? Ok. Yeɛni, xu g l'azma-ya d wi, tfehmeḍ, waxxa, wi tuɣa tijara u txeṭṭis. Wa, neccin mamken nessen ij ḥaja, waxxa d l'assurance-nni s ixef-nnes, cmi tuqiɛ ij n ḥajet, yeɛni txeǧǧaseḍ-as, walakin cmi ɣas ɣa tbedded, teggen tegrisan, ḥadi ugdan txeǧǧaseḍ l'assurance. Ssuq n Ɛebdellah n Ṭliman, supermarché. Wi iɛewwḍen. Wi iɛewwḍen din, yak ssuq-nni d ameqqran, sriɣ, yeɛni, wi iɛewwḍen din, ssuq d ameqqran, qa ẓrin mecḥal dayes iruḥen sselɛet, mecḥal, u tenni, ra dinni tuqeɛ dayes tukkaḍ. Wa. Dinni tuqeɛ dayes tukkaḍ, yeɛni, ma imwatiwin, yeɛni, ttejriba d ij n ḥaja, di jjufiya. Mani ffɣen itijariyen, i tumat Yasin, itijariyen n ssuq n Ɛebdellah n Ṭliman, mani ffɣen? Ssuq tura normalement ira ikemmel. Fehmeḍ, ssuq aqeṣruyt di nnizaɛ, yemken, Srix Jaq, mis n Ɛebdellah n Ṭliman, fehmeḍ, x parking-nni, yemken di can muckil x parking-nni, xu ɛad qqayen di nnizaɛ, ɛad mus kemmren ca. Normalement, rxu ira yebda rxedm. Mamec nessen, fehmeḍ? Walakin nnizaɛ-nni, ǧǧi-ten ṭewwlen cwiya di lmeḥkama. Itijariyen? Ǧǧi-ten ṭewwlen cwiya. Iwa, itijariyen qa trajan. Inni umi iruḥ lmaḥal qa iruḥ. Iwa, inni ɣa ǧǧin lmaḥal, twali. Din inni iwdan qa ssaɣen zi rxu, yeɛni qa ssaɣen din lemwaḥel. Inni xran qa xran, la, inni xran qa xran, tfehmeḍ, inni xran ṣafi qa xran. Tumat Yasin, injini tistiwrayt, tumat Mustafa, x ij n ḥajet, x lxibra. Inni, yeɛni, normalement, cmi tuqiɛ ca n ḥajet, ixeṣṣa ad bellɛen ḥetta ad ɣa yas lxabir, ad yas, wac win din ca n lxabir, ad iɣza, ad issen ssabab n tmessi? Dinni, smin tuɣa din, di lleḥḍa-nni tuɣa din arjef. Ṣafi. Tuɣa din tiɣuya, tuɣa din, min d ac ɣa yini, ǧiret. Fehmeḍ, d acu cayt kdi, nec mani tfaj'ex, mani tfaj'ex. Yeɛni, axmi neqqar, yeɛni, axmi neqqar ccin, lmexzen ala tajassus n ca n ḥaja. Trata yid-neɣ, cumi ruḥeɣ, trata yid-neɣ, kidi tnayen imeddukar-inu wa din xeddmen ca, nec xeddmex dinni di lmurekkeb, nec jjin ay ad ɛdux, nitni wa n-ǧǧin ca. Mday. Wa. Yeɛni, axmi-nni, xeṣṣan ca ḥaja, ca ḥaja. Tfehmeḍ ma jac. Lmuhim, ɛla ayin, manaya. Ok, tumat Yasin. Netqada kenni u tqada tumat Mustafa, tumat Yasin. Ad ixref Sidi Ṛebbi marra x yinni umi yuqeɛ. Amin, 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 amin. Ḍaman akid, bedda kik s wur-nnex d iman-nnex, yeɛni, cek zeggini i ixṣan agra-nnek dini, walakin Sidi Ṛebbi ad k-iɛawed kulci. Ad ixref Sidi Ṛebbi. Akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, akken iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ncallah, ɛafakun. U netmenna s lqanc zi lmutatabbiɛin imezwura s Radio Uccen. Wellah lɛaḍim, qa ṣṣeḥ, aṭas seg wamek tebɛex u teɛjib-ay aṭas, yeɛni, ɣa d mellex ay d-yas lqenḍ, ad tecceḥ ma imi tgacant d-yas kedwinat, yemken wa zɛma. Nqada-c kawma xuḍfar-nnes u nessitim. Yeɛni, bezzaf, ncallah. Ɛafak, u nessitim, ncallah, ad tafem ij n lḥell i marra txeṣṣura n uma tarem beɛda ɣa rrezq n uma tkemmrem, ad urem ɣar xedmet-nwen. Ncallah, waḥed Sidi Ṛebbi, tqada kenni u swul. Aytma suytma, ad neqqim ag ij d uɣennij, ij n 2 minut, mi xef ɣa nsegg d ifiran, a ɣawem-d-ndwer.